Асас быжь-насыԥк ицуп, данцогьы акы нижьуеит, рҳәоит аԥсуаа. Ҳара ҳашҭаҿы еснагь асасцәа рацәоуп, аха иахьа иаҳагьы абжьааԥны аасҭагьы. Ус анакәха, анасыԥ рацәаны иаҳзынрыжьуеит, иааҳартуеит аԥсуа культура агәашәқәа. Шәымҩахыҵ. Гәахәарыла, бзиала шәаабеит. Иахьа аԥсуа культура ашҭа иҭоуп Аҟәатәи аҳәынҭқарратә культуратә ҵараиурҭа. Арҵаҩцәа Анри Џьоџьа-иԥа Ферызба, Аԥсны жәлар рартист, Баҭал Кәасҭа-иԥа Аҩӡба, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, Лиана Григори-иԥҳа Кәаӡба, Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура усзуҩы, Иана Станислав-иԥҳа Цәеиԥҳа, Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩы, Сира Михаил-иԥҳа Аҩӡԥҳа, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, Аҟәатәи аҳәынҭқарра акультура аҵараиурҭа аиҳабы. Ҳалагар ҳҭахуп аҵараиурҭа рҭоурых хәыҷык ҳалацәажәар. Усҟантәи алшарақәа, шаҟаҩы аҵаҩцәа аднакылоз. Сара сымҩашьозар, 68 шықәса ҵуеит сынтәа акультуратә ҵараиурҭа аадыртижьҭеи. Даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, арҵаҩцәа реилазаара ахьӡала ҳахьаашәыԥхьаз. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә акультуратә ҵараиурҭа шьақәгылеит 1956 шықәса рзы. Аха усҟантәи аамҭа излаҳәоз ала, Аԥсны Қырҭтәыла излалаз ала, убасҟан хьӡысгьы иамаз иара шаадыртыз, Қарҭтәи аҵаралашаратә ҵараиурҭа афилиал ҳәоуп ишаадыртыз. Усҟан акыр шықәсагьы ус иҟан. Убасҟантәи аамҭа азыҳәан напхгара азиуан Аԥсны АССР зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа Анатоли Семион-иԥа Қаԥшь. Даара патриот ду ззуҳәашаз, убас ижәлар рзыҳәа згәы блоз Анатоли Семион-иԥа. Иара убри аамҭазы аҳәаны Аԥсны акультура министрс дыҟан Кәарҷелиа, дыжәдыруеит зегьы ибзианы, шаҟа уи акультура аӡыргара, шаҟа аԥсуаа рӡыргара дашьҭаз. Убарҭ рылшарала рҽеибыҭаны имҩаԥыргаз аусура, аус ала 1966-7 шықәсқәа рзыҳәаны ирылшеит абри Қарҭ афилиал иампыҵкәкәааны Аԥсны акультура министрра аҵаҟа аиагара. Ну, убри аахижьҭеи усҟан аҟәшақәа. Усҟан аҳәынҭқарратә ҳәа ахьӡ иахьӡӡамызт. Усҟан аҟәшақәа хԥа ыҟан: ахор-дирижиортәи, ахореографиатәи, насгьы абиблиотекатә усзуҩ ҟәша. 67 шықәсқәа рҟнынӡа ус иҟан аҟәшақәа хԥа, нас усҟан аус зуаз, ҳәарада, ақырҭқәагьы ыҟан, аԥсуаа ыҟан, ахор-дирижиор аҟны Едраҭ Багателиа ашәа дирҳәон, уи ианахыс Ражден Гәынба уа аҵара дырҵара далагеит, егьи ахореографиатә ҟәшаҟны Гиви Чахавагьы, нас убарҭ рҩызцәа ақырҭцәа аҵараиурҭаҟны рҵаҩцәас аус руан. Ирҳәо саҳахьеит, усҟантәи аамҭазы абас ақыҭақәа ирылаланы иалрыԥшаауан ашколқәа рҿы инеины абаҩхатәра змоу ахәыҷқәа, нас иааргон арахь Аҟәаҟа. Уи иара еснагьгьы ус традициазар иҟазар ҟаларын, ахәыҷқәа, ну, аԥсуаа еснагь хәыҷык бзиа иаабаӡомызт убасҟантәи аамҭазы еиҳаракгьы, уара ашәа ҳәаны кәашарала уара иарбан кәашара уҭахызар аҩны укәашалагьы ҳәа убас, занааҭс ирыԥхьаӡаӡомызт. Ирыԥхьаӡаӡомызт, аиеи. Ну, аха ақыҭақәа ирылаланы, аҭаацәа ирацәажәаны, уи нас иара убас Едуард Уаҳаид-иԥа Шьараҭын анаԥиҵозгьы убри ахықәкала убас ауп аҿар рацәаны ишеидикылаз. Убасҟантәи аамҭа азыҳәаны иаадыртит, 67 шықәса азыҳәаны иаадыртит даҽа ҟәшак, жәлар рмузыкатә арҳәагақәа рыҟәша. Ну, шықәсык аҟара егьырҭ алгон, ахор-дирижиортә ҟәшаҟны аҵара зҵоз, убри аҟнытәи шықәсык аҟара аҟәшақәа ԥшьба ҟалеит. Аха нас анҭ аналга, ахор-дирижиортә ҟәша дыркит, иаанхеит хԥа, аҟәшақәа хԥа, ахореографиатәи, жәлар рмузыкатә арҳәагақәа рыҟәшеи, насгьы абиблиотекатә ҟәша. Даара ирацәаҩны иадҵаалон убри абиблиотекатә ҟәша иҭалоз аусзуҩцәа. Уи иарбан шықәсқәоу даҽазнык абри абиблиотекатә ҟәша? 67-тәи. Нас ианбадырки? Уи хәыҷык абри аибашьра ҟалаанӡа 2-3-ҟа шықәса шагыз, уи, нас убас усҟан ирацәан ақыҭақәа рҟны абиблиотека. 90 шықәса, по-моему, убас, да. Убас ҟалоит ианадыркыз. Ирацәан ақыҭақәа рҟны абиблиотекақәа, ақыҭацыԥхьаӡа абиблиотекақәа аартны иҟан, акультура ханқәа аартны аус дыруан. Убри аҟнытәи акадр, абиблиотека аусзуҩ иааӡара даара аҭыԥ ӷәӷәа аанакылон, аха нас иҭәит ҳәа убас азыԥхьаӡаны, иазхоуп уажәтәи аамҭазы ҳәаны иаадыртыз ҳәа, иадыркит абиблиотекатә ҟәша, иаанхеит ахореографиеи жәлар рмузыкатә рҳәагақәа рыҟәшеи. Заҟаҩы аҵаҩцәа аднакылоз? Ахореографиатә ҟәшаҟны аконкурсқәа ҟалон. Жәлар рмузыкатә арҳәагақәа рҟны хәыҷык аҵара, иашԥашәасҳәара, уа ирацәоуп аԥсуа жәлар ирымоу амузыкатә арҳәагақәа. Урҭ рызегьы рырҵара, икамыжькәа рышьҭыхра хәыҷык ауадаҩрақәа ацуп. Насгьы хәыҷык нас иуадаҩзар ҟалап, аҿырпын азырҳәо иааӡара, аԥхьарца азырҳәо иааӡара, хәыҷык иаҳа адԥхьалара змаз акәашара аганахьалагьы, абиблиотекатә ҟәша аганахьалагьы. Бжеиҳараҩык аԥсуаа ракәызма? Еилаԥсан, еилаԥсан, абжеиҳараҩык аԥсуаа ракәын, аха агырцәа рацәаны иҟан, ақырҭцәагьы ыҟан, аерманцәа ыҟан, аурысқәа ыҟан, еилаԥсан. Иара аус зуазгьы арҵаҩратә реилазаарагьы ҳаилаԥсан. Аҵараиурҭаҟны атрадициа бзиаӡақәа ыҟан. Иара аибашьра ҟалаанӡа аҵараиурҭаҟны иаартын, иара убри аҭыӡқәа рҟны иаартын, иахьа зегь зеигәырӷьо, зегьы рнапы зеинырҟьо, иара еснагьгьы ахьӡ аԥша змаз ансамбль Шьараҭын, Едуард Уаҳаид-иԥа Бебиа инапхгарала, 1974 шықәса рзы Анатоли Семион-иԥа иԥсҭазаара далҵит. Убри аамҭа азыҳәаны Едуард Уаҳаид-иԥа Москва ГИТИС аҵараиурҭа, иреиҳау аҵараиурҭа далганы, арахь дхынҳәит, аҵараиурҭаҟны аус иуан, 74 шықәса раахыс Едуард Уаҳаид-иԥа аибашьра нҵәаанӡа, инанҵәагьы хәыҷык Едуард Уаҳаид-иԥа аус иуан. Дивагыланы арӷьажәҩас имаз Чекмезова Римма ҳәа, ну, уи леиԥш аҵара аҟәша здыруаз, еилызкаауаз даара дмаҷын убри аамҭазы. Дагьыџьбаран, аха ахәыҷқәа бзиа лбон лара. Ахәыҷқәагьы бзиа лбон. Уи 70 шықәса рзыҳәаны иаадыртит, ишьақәгылеит ансамбль «Шьараҭын». Аха 77 шықәса рзыҳәаны иаатит иара убри аҵараиурҭа аҭыӡқәа рыҟны даҽа коллективк, аҭыԥҳацәа рхала еидызкылоз ансамбль «Гәында», напхгарагьы алҭон иара аҵараиурҭа иалгаз Аԥсны жәлар рартистка Роза Чамагәуаԥҳа лнапхгарала иаадыртит уа, нас убасҟантәи аамҭа азыҳәаны даара ацхыраара ду ҟаиҵеит Алықьса Аргәын, акультура министр дахагылан, афилармониа ашҟа аиагара. Культура лашара аҵараиурҭа аартра абас иаҵгәеит, шьаҭас иаиоуит акультура аҿиареи артистцәа рааӡареи ҳәа ҳҳәар ҳалшома? Иахьа уи сацәыԥхамшьакәа, сацәымшәакәа исҳәар сылшоит, Гал инаркны, нас Ингәыр инаркны, Ԥсоу аҟынӡа, иарбан рҿиаратә коллективзаалакгьы, иарбан, ну, хан инханы иҟоу Очамчыроума, Гәдоуҭоума, ҳҵараиурҭа аушьҭымҭацәа аус ахьырымоу даара имаҷуп. Арҿиаратә коллективқәа рнапхгаҩцәа иара нахьхьинатәгьы ирхагылаз, Аԥсны адагьы арахь нас атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы иаҳҳәозар, Лаша Марыхәба. Дсызнеир сҭахуп, Абзагә иахь ара аус зуагьы, Абзагә Марыхәбагьы шәара шәҿоума дахьалгаз? Аҵараиурҭа ҳаушьҭымҭа иоуп, ҳҵараиурҭа аушьҭымҭа лоуп Лиуда Ҳагыԥҳа, арежиссиор, абжьы арежиссиор. Даара ирацәоуп ҳҵараиурҭа иалгаз амузыка рҳәаҩцәа, агьи, акәашацәа, аминистрцәа иҳамаз, Нодар Ԥилиа аҵараиурҭа аушьҭымҭацәа дыруаӡәкуп, Динара Смырԥҳа иахьа аминистрра иахагылоу ҳгәы рыздуны, еснагь ҳрылацәажәоит ҳҵараиурҭа аушьҭымҭацәа, ирацәаҩуп аҿар иааӡаша. Абри ҳара ҳаԥсҭазаара зегьы аибашьра ҟалаанӡеи, аибашьра ашықәсқәеи, аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәеи ҳәа ус иаҳшот. Абри аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа, сҩашьозар сшәыриашап, аха абри акультура аусзуҩцәа зегь раасҭагьы ирныԥшит, зегь раасҭагьы ирцәыхьанҭан, усгьы иуадаҩын иара аамҭа, аха акультура аусзуҩцәа рзыҳәан иаҳагьы иуадаҩын ҳәа сгәы иаанагоит сара. Ишԥаҟаз аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа? Ааи, аибашьра ашьҭахь абарҭ апроблемақәа иҟаз еиҳа. Ҳҵараиурҭа аха ӷәӷәа аман аибашьра ааны, Маиак акәын иахьыҟаз, убра штабс иҟаҵаны ирыман, избанзар аибашьра ацәаҳәа иазааигәан, Гәымсҭа иазааигәан игылан, убраҟа убри аҵараиурҭа штабс иҟаҵаны ақырҭцәа ирыман. Изакәызаалакгьы, уаха иаурхәоз инструментума, ақьаадқәа роума, документума, изакәызаалакгьы акнымхеит, ирызԥжәоз иԥыржәеит, ирыблит, ирыцҟьеит. Акымзарак акнымхаӡеит. Ҳара иҟаз аԥсуаа ҳҽааидкыланы Чекмезова Римма Михаил-иԥҳа дахьынхоз, убра абыржәтәи Арӡынба имҩаду убраҟа аҩны лыман, убра ҳҽеидаҳкылеит. Ҿыц ашьақәгылара ҳалагеит. Аус жәуроуп, лҳәеит. Да. Едуард Уаҳаид-иԥа дҳадгылан, аха убасҟан уажәшьҭа ичымазара, иласра иалагахьан, нас, шьҭа исылшом иҳәеит. Исылшом иҳәан, Арзаҳал иҩит. Аусура шәалагон, аха арҵаҩцәа шәымазма, аҵаҩцәа еидышәкылар акәызма, аинструментқәа шәымазма? Аҵаҩцәа, арҵаҩцәа иҟаз, аԥсуаа аус зуаз зегьы ҳаизеит иҟаз. Аурысқәагьы имцакәа инхаз аӡәык-ҩыџьак, урҭгьы рыҽҳадыркылеит, урҭгьы ҳазааит. Арҵаҩцәа, уажә исҳәар ихашәҵо, убри ашықәс азыҳәаны аҵара зҳарҵоз аҿар убриаҟара ирацәаны иаҳзааит, уамашәа иаубаратәы, аха даргьы хыҵакырҭа ҳамаӡамызт. Абри иахьа ҳахьыҟоу иҟоуп, ас аԥенџьыр ҿамызт, ашә ҿамызт, саркьа амамызт, ахыб абри ақәа анлеиуаз, ведрала аӡы карҭәозшәа убас ахыб аӡы кылсуан. Убраҟа даара ацхыраара ҳаиҭеит Гена Ламиа. Усҟан апарламент аҟны дыҟан, абра шәаангыл, абра излауала ацхыраара шәысҭоит иҳәеит. Иҳамаз аинструментқәа ҳамамызт, ҳзықәтәоз аҟәардәқәа ҳамаӡамызт, апианинақәа ҳамаӡамызт. Абас аҷкәынцәа ашколқәа, нас икажьны ицаз дара аҩнқәа рҟынгьы апианинақәа ус инкажьны ицаз ыҟамзи, акакала иааго, акакала иааго, убас иеидаҳкылаз ала аус иаҳуан, иахьагьы нас ҿыц иацҳҵақәоз жәлар амузыкатә арҳәагақәа ыҟазар ҟалап, аха иахьагьы урҭ абанҭ апианинақәа убасҟан иаҳгақәаз иахьагьы убра иҳамоуп, урҭ ҳхы иаҳархәоит. Уи акы, арҿиара, ҩба, ахныҟәгара. Ауалафахәы шәымазма? Ауалафахәы ҳамаӡамызт, ачахык ҳәа аус ҳауан. Вот ача ҳарҭон, ачахык ҳәа аус ҳауан. Иарбан школзаалакгьы аусура иалагаз Аԥсны убасҟантәи аамҭазы ҳәаны, аҭаацәа аԥара рылырхон. Капеик аԥара рыламҳамхеит. Иршәозгьы рымаӡамызт. Убри аҟнытәи аԥара шәаны ҳҵараиурҭа аӡәгьы дҭамлаӡеит, иршәаӡомызт. Иахьа уажәраанӡагьы усоуп ҳшыҟоу. Нас хәыҷ-хәыҷы, хәыҷ-хәыҷы ауалафахәқәа цәырҵуа иалагеит, акы ацырҵо иалагеит. Кьасоу Ҳагба акультура министрс иҟаз усҟантәи аамҭазы иара иакәын, дҳацхрааны, ԥара хәыҷык ҳазоушьҭны ахыб ҳҵаратәы, аԥенџьырқәа ацеллофанқәа рыкәыршан егьины иҟазгьы убарҭгьы амхны асаркьа ҭаԥсаны иҟаҳҵаратәы аполқәагьы дҳацхрааны, убас даара адгылара ӷәӷәа ҳаиҭеит. Аибашьра ашьҭахь Едуард Уаҳаид-иԥа данаҟәыҵ, Арзаҳал иҩны данаҟәыҵ, нас аус ҳаур акәын Роза, сара, Роза Чамагәуԥҳа, даара лџьабаа рацәоуп иара аҵараиурҭа ҿыц адарагьы аиҭашьақәыргылараҿы аԥышәаратә екзаменқәа мҩаԥаагон шықәсык убасҟан, нас Едуард Уаҳаид-иԥа данца, еиҳабы даҳанхеит, ҳаӷоу аҭаацәа рҟынгьы еиҳабы дынхеит, убасҟан азҵаара анышьҭыҵ, Алиоша Аршба, иахьа Абазаҟны аус зуа, Челиабинск далганы даахьан, иреиҳау аҵараиурҭа, убри ихьӡ ҳҳәеит. Ну, шықәсык аҟара аус иуит, нас циалагьы иаргьы ивагылан. Алиоша данаҟәыҵ, нас ишылымҳәоз дышҵәуаз, абри шьҭа 30 еиҳаны иҵуеит абри аибашьра еилгазар, абас аус зуа. Ауха аашаанӡа сшҵәуо, априказ иманы данааи, ауха аашаанӡа сышҵәуоз аасыршеит, шарԥазы асааҭ 5 рзы еиԥш сҩагылан Чекмезова лҟны сцеит. Иҟалеи, лҳәан, днысҿаԥш, я директором не хочу. Люди плачут, что не дают, аҭыԥ ахьрырымҭо, бара ишԥасышәҭоз ҳәа. Нас исылшоз ҟасҵеит, иахьанӡагьы исылшоз. Избан шәзыцәшәеи? Имшәоз, иҵегьы ирҵауланы схәыцызҭгьы, зынӡак сҽысшьыр ҟаларын сымнеир, ауадаҩра, избанзар, убри еиԥш напхгаҩцәа иҳамаз Анатоли Семион-иԥа, Едуард Уаҳаид-иԥа раамышьҭахь игәаӷьуацәан. напхгара зуны. Урҭ ухашҭып уажәы. Уа алеишәа ҷыда аҭаххеит, уа ирҟәымшәышәны ацәажәара иамоу иалагеит, ирацәаны аҿар ҳзаауа иалагеит аибашьра ашьҭахь, ну, хәыҷык аҿаргьы, нас аибашьра зхазгаз аҿар зеиԥшрахозеи. Иахьа ишәымоума адефицит амузыкатә инструментқәа рыла? Иаанханы иҟоу аҟәшақәа ҩба роуп. Ахореографиатә ҟәшеи жәлар рмузыкатә рҳәагақәа рыҟәшеи. Иԥсаҭа бзиахааит Оҭар Хәынҵариа. Оҭар иеиԥш иҟоу, иҵаулоу, гәаҭала ауаҩԥсы аԥсуа жәлар рмузыка, аԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәага, аԥсуа жәлар рмузыка, убри зегьы иара илаҽны, иара уи акәын. Лабак ааникыларгьы акы ирҳәон, убас дазҟазан, идыруан. Оҭар Хәынҵариа еиԥш, Едуард Бебиа еиԥш, Васиа Цыргәыш еиԥш, Кәасҭа Ченгелиа абарҭ рҩызцәа, шәышықәсала аӡәы диуазар акәхап. Легендоуп. Урҭ. Уажәгьы ус еиԥш абаҩхатәра змоу ыҟаӡам ҳәа ҳазҳәаӡом, аха урҭ алԥшаатәыми, урҭгьы ус аамҭак иақәымшәеи, аӡәы иӡыригазар ауеит, аӡәы рыгәҭасзар ауеит. Изхысуа амаҭәарқәа хәыҷык убри ҳдырыр ҳҭахуп. Ажәлар рыкәашарақәа ҳәа ауп, адунеи ажәлар рыкәашарақәа иахьӡу аклассика, народный танец. Гәыԥқәоума иҟоу шәара, мамзар агәыԥқәа, заҟа гәыԥ ыҟои шәара аҵарас шәызҿу? Курск ами. Курск, аҳа. Аҵаҩцәа шаҟаи? Аҵаҩцәа, нас, первый курс акы иахьыҟақәа, актәи акурс аҿы ами, 15-ҩык, 16-ҩык ахьыҟоу ауп, 20-ҩык ахьыҟоу ауп, 30 анаҟалакгьы ыҟоуп. Уи адкылара шцо еиԥш. Адкылара шцо еиԥш, ишаауа еиԥш. Ари аибашьра ашьҭахь иаҳа ирацәаҩны, нас, ахәыҷқәа абри ахореографиа аганахь иаҳа инеиуа иалагеит. Бзиа ирбоит. Бзиа ирбон. Нас ахәыҷқәа, нас инауҳашьҭлак, аколлектив хәыҷқәа еиҿыркаауа иалагеит анахь, Гәдоуҭа араион, Очамчыра араион зегьы. Иара абри анапхгаҩцәа иаҟақәоу зегьы-зегьы абри ҳаучилишьче иалгақәаз роуп. Уажәы иаҳҳәап, Ерцахә, Вианор Логәуа уа доуп. Ара Какача балетмеистеруп. Нас Валера Уҭаниа иоума, сыздырам. Урҭ рабиԥара еилкаауп, уажәтәи абиԥараҿы изеиԥшрои уажәтәи аҵара зҵо? Абри шәара шәабиԥараҿы иҟаз агәыблра, абзиабара, абри аматериалтә ганахь иамгакәа, ус иҟоума? Зынӡа иҟаӡоуп ҳәа уҳәаӡаргьы, ус егьиашаӡам. Бзиа избо, уа инеиуа бзиа избо роуп. Бзиа зымбо ҳәагьы, нас аӡәык-ҩыџьак алашәаргьы, аха абри, нас, абри са снеины џьара ансамбльк аҿы скәашанда, ма џьара коллектив хәыҷык еиҿыскаандаз ҳәа иҟоу, ус иҟақәоуп ахәыҷқәа. Ианалго издызкылода дара рхаҭабзиара, ԥышәара рҭиуама? Аԥышәарақәа. Аҳәынҭқарратә ԥышәара. Саҭамыз-Анрик Џьоџьа-иԥа, ҳәарада, иарбан ҵара иурҭозаалакгьы аҳәынҭқарратә ԥышәарақәа ыҟазароуп. Ҳара ираҳҭо адиплом аҳәынҭқарратә ҩаӡара амоуп, уи ҳдиплом ала, нас ари абжьаратәи аҵара иалгоит, нас иреиҳау аҵара иурҭо зҭаху цоит, иҳашьҭуеит. Ҳдиплом азин рнаҭоит, иарбан факультетзаалакгьы Аԥснытәи, амала наҟ Урыстәылаҟа мамзаргьы ҽаџьара, уи абри ҳара ҳҵараиурҭа адиплом имамкәа, иара абри аспециальность ала, амузыка аганахьалоума, ахореографиатә ганахьалоума, ҳа ҳдиплом имамкәа егьырахь дрыдыркылаӡом. Акәашара аӡбахә ҳҳәазар, шәааи, иҳаркәашап аҵаҩцәа, ҳрыхәаԥшып. Иана Станислав-иԥҳа сара дысгәалашәоит, аҵараиурҭа далган данаа, усҟан «Шьыжьбзиа, Аԥсынтәыла» мҩаԥызгон адырраҭара, сымҩашьозар. Сира, агьамоума? Агьама, ааи. Яна, с чего начинается танец? Анна, этот вопрос, конечно, очень абстрактный для меня, но я бы сказала так, чисто с профессиональной точки зрения, танец начинается с хорошей музыки, которая вдохновляет в дальнейшем. Это состояние души, движение. Сира Михаил-иԥҳа исалҳәахьан, убри аҩыза рҵаҩ ҟаимаҭк даҳзааит, ҳгәазырҳага ҳәа. Сара исгәалашәоит лара лажәақәа, нас шәаасыԥхьеит адырраҭараҿы. Уи акыр шықәса ҵхьеит, уажәгьы аус жәуеит, икашәмыжьӡеит, ишәмыԥсахӡеит, 20 шықәса, амала шәшызбац шәыҟоуп, аиаша шәасҳәап. Шәусура шцо ҳзеиҭашәҳәа. Сара аклассикатә кәашара дсырҵоит ахәыҷқәа, нас уи иреиҳаӡоу, уи ада егьыс акәашарақәа, нас уара упрофессионалзар, узлалаго акәашара аклассикатә кәашароуп, уи шьаҭас иамоуп. Ааи, нас даҽа предметкгьы сымоуп, уи иахьӡуп атәым жәлақәа, еиуеиԥшым ажәларқәа рыкәашарақәа. Урҭгьы, уи апредмет сара имҩаԥызгоит. Есыҽны ишәымоума? Ааи, есыҽны исымоуп. Уи адагьы, Иана, бгәаласыршәоит, 19-тәиу акәашарақәа, историко-бытовой. Ааи, уигьы. Уи захьӡуи? Ажәытәтәи акәашара. Акәашарақәа, уи аклассика ҟалаанӡагьы иҟаз акәашарақәа, аклассика зхылҵыз ҳәа. Иаҳа бзиа ирбои аҵаҩцәа? Акавказ кәашарақәа роуп бзиа ирбо, аиаша уҳәозар, аха нас урҭ иреилдасыркаауеит, нас ибзианы, абри ада ԥсыхәа зрымам, нас уи дара ипрофессионалхоит, ирзымдырыр, нас уи аклассика закәу рцәа-ржьы ицәгьахоит, нас уи профессионалтә мҩа ақәлара. Убри азыҳәан, нас, бзиа избақәогьы ауп, изгәамԥхогьы ауп. Аҵаҩцәа заҟа ыҟоу абри аклассикатә кәашара, абра иркәашозеи? Зегьы иахысроуп. Урҭ ирҭахы-ирҭахым, иахысроуп. Ибзиа рбо, ирымбо уи. Уи бзиа иубозар уахыс, бзиа умбозар уахымсан ҳәа ус иааӡам. Абри абалет уи иҳамаӡам зынӡаск. Нас абалет уи уи ҷыдарақәа рацәазар акәхап. Ааи, рацәоуп, абалеттә школ ҳамоуп, аха уи нас иаҳа классический танец ҳәа ҳашьҭоуп иаҳа. Абалет аҟнынӡа хәыҷык ихарацәоуп, аха нас иазааигәаҵәҟьаны иазыҟаҳҵоит ҳәа ҳаҿуп. Уи 2008 шықәса азыҳәан Сира Михайловнеи сареи хәыҷӡак абас ҳаилацәажәон, иаҳҭахуижьҭеигьы ирацәан убри ахәыҷтәи ашкол иара аучилишье аҩныҵаҟа иааҳартырц. Ахәыҷтәы школ уи ишԥа? Ахәыҷтәы школ. Нас астудентцәа урҭ 13, 14 шықәса зхыҵуа, иҵегьы имаҷқәоуп. Имаҷ. Ахәыҷқәа 6 шықәса зхыҵуа ҳадаҳкылоит. 6 шықәса иреиҳаны нас 11 рҟны. 6 шықәса зхыҵуа хәыҷы ирҵара иаҳа имариаӡам, аха иаҭахуп. Ус иаҭахуп. Ус иаҭахуп, ааи. Убри саҭамыз, аха убри абарҭ иларҵаны абалет ҳәа шәызҿу, абра ашкол далгеит ахәыҷы, абри лырҵон, убрантәи Сира Михайловнагьы, Чкатуаԥҳа лоума? Чкатуаԥҳа. Убри аучилишье уи реиҳаӡоу академиа дҭалт, ааи. Убри абра лыбзоурала лырҵан, уажәы Питер дҭоуп. Аҭаацәа ирзеилкаауамызт абри сара исҭаху, ицырҵарц исҭаху, иара иалаҳхи ҳәа акәын ишырҳәоз. Иалаҳхи, аԥсуаҵас икәашар, чарак аҿы икәашар, убри ҳазхоит рҳәон. Нас сара абас исгон, абри ахәыҷы цәгьала илылшоит, дыбзиоуп, илылшақәо рацәоуп, дсышәҭ, саргьы классикак дсырҵоит, нас уи даҽакалоуп ҳәа, нас есымша ирыдызгалон. Ус Цыҟәантә Ариана лан уи уажәы Краснодар аҵара лҵоит, сынтәа далгоит. Иахьа иҟоума убас аҵаҩцәа? Зынӡаск мап кны дыҟан, исҭахӡам сыхәҷы уи, Кавказ илкәашо лызхоит ҳәа, нас ус, ну, Илыхьӡу илыжәла даҽазнык? Арианна Цопанте. Цопанте лыжәлоуп. Цопанте. Лан даԥсуоуп. Лаб Аԥсны деибашьуан Осетиантәи дааны, дҭахеит, дыԥсит. Усҟан аибашьраан дҭамхаӡеит, аха нас машәырла дыԥсит. Ара инхоит, ара ауп иахьынхо. Аԥсуа даԥсуоуп, лан даԥсуоуп. Нас уажә Краснодар дҭоуп. Сынтәа далгоит. Уи лыҵшәақәа цәгьала ибзиоуп, убас хәба ҳәа даауеит, зегь леигәырӷьоит, лтәы рҳәоит. Абыржәы дыҟоума убри аҩыза аҵаҩы аиацәа леиԥш ишәгәаԥхо, абри Чкотуа леиԥш? Иҳамоуп ахәыҷқәа, изаманақәоуп цәгьала, аха уа ишыхәыҷқәоу иушьҭыроуп, нас, профессионалтә кәашара уҵар уҭахызар, ишыхәыҷқәоу, ҳара ҳменталитет хәыҷык иаҵанакӡом, аҭаацәа уи рзычҳаӡом, џьара ихәыҷы доушьҭны дахыҟазаауа, дызцу, иҟаиҵо, нас шәа ижәдыруеит, уажә сара сыхәыҷгьы амц зысҳәои, сара доусышьҭӡомызт ус. Нас урҭ Чкотуаа иҟарҵаз, уи игероицәоуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Даара иуадаҩын убри Чкотуа-ԥҳа лдәықәҵара. Дазыҟалт. Данаа нахыс, лара ахәыҷы данаа нахыс, ибҭаху, дхәыҷын, нас фбагьы лхыҵӡомызт. Фба лхыҵуан уи. Фба лхыҵуазу? Я хочу быть берлиной ҳәа абас акәын ишыҟаз, балеринагьы аҳәашьа цқьа илыздырӡомызт. Ну, лҽадцалаҵәҟьаны. Дҩын, ҳаҽԥаҳшәеит Москва. Илҭиит аԥышәарақәа зегьы, ибзиан ахәшьарақәа лоуит, нас доурышьҭӡомызт. Убри, Сира Михайловна, шәажәа саԥылоит, аха уи цәгьан цәгьалаҵәҟьа аҭалара. Избанзар, уи лара дазыҟаҵазар, дыумазар, ахореографиа аганахьала аҭалара цәгьалаҵәҟьа ихьанҭоуп. Избан? Аицлабра ӷәӷәа ыҟоуп. Иӷәӷәаҵәҟьоуп. Хьыбла Герзмава лыбзоурала, ус, нас, иреиӷьӡоу академиа, Санкт-Петербург, Ваганова дҭалеит, нас, ҵара лҵоит. Иахьа аԥсуа ҭоурых аҿы, акультура ҭоурых аҿы, абалерина дҳауазар, изыбзоуроу иана, лара дбалериноуп. Убри захьӡу, лара дбалериноуп. Ишԥеилышәкаауа, лара дбалериноуп? Ҷыдала аԥсабара, нас уи урысшәала иуҳәозар, физика иацныҟәо. Аҟазараҿы ус имариоу ҳәа акгьы ыҟамзар акәхап. Аха уи иреиҳаӡоу. Ахаҭабзиара атәы ҳҳәозар. Баҭал, шәара ишәырҳәоит аҿырпын. Шәусура анҭыҵ аҿырпын анбашәырҳәало, насгьы уи шәгәалаҟазаара ианыԥшуама? Аусура адагьы ус зны-зынла агәаҳәара солоит, аҩны саныҟоу иасырҳәалак. Егьа гәалак сымазаргьы, зегь уханаршҭуеит иара. Жәытәнатә аахыс ҳара аԥсуаа ҳмузыкатә инструментқәеи ҳашәақәеи ҳаҭыр рықәын. Избанзар, рыԥсҭазаара иадҳәалан. Иаагозар, ауаҩы дины адәы данықәла инаркны аԥсраҽнынӡа аԥсуа жәлар рмузыка рҳәагақәеи рашәақәеи рыбжьы еснагь ицын. Агара ашәа уҭаху, ачара ашәа, аҭаца агара ашәа, еиуеиԥшым ахьӡыртәрақәа, алаф ашәақәа уҳәа, урҭ ирныԥшуеит ҳара ҳмилаҭ рхаҿра, рҵас, рқьабз, рҟазшьақәа. Уи ауп иаҵшьны исҳәар исҭаху, ҳара ҳбызшәада, ҳаԥсадгьыл аҿы аԥеиԥш аԥсуаа ишҳамам еиԥш, культуратә ҭынхадагьы ҳзыҟалаӡом. Убри азыҳәан еиқәцаракны ҳазхьаԥшратәы убри аҩыза аҭагылазаашьа ибзианы иаԥҵатәуп, аҿар изызҳауа ҳаԥсуа инструментқәа дырҳәалартә, акәашара иазхьаԥшлартә, ҳашәақәа имыӡырц аҟаҵара. Уажә хаҭала аҿырпын сазааҭгылан исҳәозар, аҿыц ԥсҭазаара аиҭеит. Ҳаԥсуа культура изирхынҳәит. Ара Сира Михал-иԥҳа иӡбахә лҳәон Аԥсны жәлар артист, акомпозитор Оҭар Хәынцариа. 2000-тәи ашықәсқәа рзыҳәан аҵараиурҭаҿы аусура даналага, иаԥшь игеит аԥсуа жәлар рмузыка рҳәагақәа реилышьақәгыла аоркестр аиҿкаара. Усҟан ицәыригеит ибжьаӡны иҟаз аиқәҿаҭыгатә инструмент абыкь, асаркьал, еиуеиԥшым аинҟьагақәа, аҿарпын. Усҟан убри аамҭа азыҳәаны ҳҵариурҭа аиҳабы иара аҿарпын маҭәарк аҳасабала арҵаратә программа иалалкылеит. Оҭар Гьаргь-иԥа иоуп раԥхьаӡа акәны ҳкультураҿы хԥа-ԥшьба ҿарпын еидгыланы актәи, аҩбатәи, ахԥатәи, аԥшьбатәи ҳәа абас амелодиақәа ихшәшәо идырҳәаратәы иҟазҵаз. Иахьагьы, нас, Оҭар, иашаҵәҟьаны, ҳара ҳҵариурҭа еиԥш аԥсуа культура зегьы дагуп. Иахьа, иашьҭахь ҳарҭ, нас, излаҳалшо ала ахәыҷқәа ҳамоуп, астудентцәа ҿарпын дҳарҵоит. Ну, зегьы еиԥшны ирацааиӡом, мыцхә хәҷык, нас унадхалангьы иурҳәогьы аӡам, хәҷык абжьаргарагьы цәгьоуп, аха, нас. Абарҭ аинструментқәа ишәызхоу, ишәымоу, дара ахәыҷқәа аҵаҩцәа, шәышәҿы аҵара зҵо, дара ирымоума рхатә инструмент, ма шәара шәҿы инеины убра? Ирымоуп, ирымоуп. Иабаарго, иҟазҵода Аԥсны? Аԥсуа инструментқәа иахьа знапы алаку Уасил Рухаа иоуп, Хәаԥ ақыҭаҿы. Иахьа аучилишьчеҿы ҳхы иаҳархәо аинструментқәа зегьы, аҩымаа, ахымаа, ԥхьарца, ачамгәырқәа, аҿарпынқәа зегьы иара иҟаиҵоит. Занааҭс ишьҭызхырц зҭаху шәымоума? Занааҭс ус ихазыҳәан иҵеит ҳәа акәымкәа. Ну, абыржәы иаҳҳәап, ҳара ҳаушьҭымҭацәа иахьа аҳәынҭқарратә оркестр аҿы ихәмаруан. Уа рхы аадырԥшит. Иаҳҳәап, Данил Мишвелиани иахьа Нальчик аҵариурҭа дҭоуп, уигьы аҿарпын ирҳәон, Вова Асхад. Иахьа иаҳзыхәмаруаз Еснаҭ Шьоуа ибзиаҵәҟьаны ирҳәоит, даара ҳгәы иладууп. Иҳамоуп аҵаҩцәа. Астудентцәа иҳамоу зегьы аҿарпын аҿы иахьиныҟәоит, аԥхьарцахь иныҟәоит, аҩыма, ахыма, ачамгәыр, аԥсуа инструмент, аԥсуа инструментқәа зегьы хкы-хкыла. Аԥсуа классик ду Баграт Шьынқәба ишиҳәаз еиԥш, ажәа аныҟам ашәа нҵәароуп иҳәеит, аха ажәеи ашәеи ианеилоу даараӡа угәалаҟара шьҭнахуеит. Шәсықәшаҳаҭзар, амузыкатә ааҭгылара ҟаҳҵап минуҭк. Лиана Григори-иԥҳа, хәыҷык шәзанааҭ атәы ҳзеиҭышәҳәа, шәҵаҩцәа рзы ирылшо, ирылымшо, убри хәыҷык ҳазыӡырҩыр ҳҭахуп. Сара маҭәарс ирысҭо аинструмент, жәлар рмузыкатә инструмент аԥхьарцоуп. Сара сзылгаз аклассикатә инструмент акәын, ашкол салгеит бжь-класск, виолончель захьӡыз. Убри ала хәыҷык иаҳа исзымариазар ҟаларын аԥхьарца. аисра. Нас Гәындаҟны саннеи, ансамбль Гәындаҟны уа чынгәыр сырҳәон аԥхьаӡа, нас аԥхьарцахь сиаргеит. Убра аибашьра анаҩсан, Васили Михал-иԥа ишылҳәаз ала, мчылаҵәҟьа аучилишье ахь салгеит. Балага, лҳәеит, сара зынӡаск ахаан сазхәыцӡомызт арҵаҩыс ҳасабла аус зуеит ҳәа. Балага, лҳәеит, бара балага, нас хәыҷы-хәыҷла аус. Шәара ишԥашәарҳәеи усҟан? Шәаргьы шәалага рҳәеит, ишәҭахӡамызт. Усгьы. Хәыҷы-хәыҷла абас аԥхьаӡа иаша азыҳәан исцәыцәгьан хәыҷык, нас дареи сареи ҳаилаҟазаашьа, нас аинструмент арҵашьагьы, нас уигьы иудыруазароуп, Роза Расим-иԥҳаи Сариа Михал-иԥҳаи абас исывагыланы, нас исдырбеит ишыҟаҵатәу ахәыҷқәа рышҟа, нас ишраҳәатәу, ну, абас хәыҷы-хәыҷла салагеит. Аинтерес рымаҵәҟьоу ус уалбагас ирҵоуп. Ахәыҷқәа рызегьы еиԥшӡам. Шьоукы ирҭахыҵәҟьаны иалагоит. Абри ахәыҷтәы школ ҳамоуп. Убра иаҳзаауеит ахәыҷқәа, изҭахыҵәҟьоу, абри иаҳҵар ҳҭахуп, иҟалозар. Дара ракәу, рҭаацәа ракәу? Дара роуп. Рҭаацәа уи насоуп инеилыркаауа, ус иҟоуп ахәыҷқәа, сынтәагьы абра хәыҷык дҳазҭалеит, ачамгәыр арҳәара ашҟа нас схы сырхәоит, аха абригьы сҵар сҭахуп, иҟалома? Нас дааит. Абри иахьа изырҳәоз иԥҳа Милана ԥшьышықәса аҩымаала рҳәон, нас ахәбатәи ашықәсан илҭаххеит абри аԥхьарца сҵар сҭахуп ҳәа. Вот сынтәа иахьагьы абас иларҳәоит, аоркестр аҟныгьы иларҳәоит. Аиеи, сынтәа далгоит, сынтәа далгоит. Арҵаҩы дҟаза дузар ауеит, аха иҿцаа бзиазароуп. Дарбанызаалакгьы абаҩхатәра злоу дзырҵаҩхаӡом. Уи злеилышәкаауеи шәара шәҵараиурҭаҿы? Дшырҵаҩ бзиоу. Асцена иқәҳҵо аҵаҩцәа рыла шаҟаҩы алҵшәа аадырԥшуа ала иудыруеит. Аҵаҩы дыбзиоу, дыбзиоу иҵаҩ ила. Дарбан рҵаҩызаалакгьы ахәыҷы данизааигәамха, ари еснагь уиацәҳаргьы егьалҵӡом. Ирхааны зны жәахаала, нас ианамугьы, нас хәыҷык уиқәцәҟьаргьы ҟалоит, аха даара абра итәоу арҵаҩцәа рызегьы, ара иҟоугьы ракәымкәа, аха ара иҟоу, нас иахьа ҳәарада иалԥшааны иааҳгеит, рыҿҵаара мариоуп. Иана Станиславна, Станислав-иԥҳа, убри акурс анылго рҽақәыршәаны иҭалоит, илҿаҳҵаауеит ҳәа. Егьи сеидроума, ус Баҭал, ус Лиана Григори-иԥҳа, ус Анрик Џьоџь-иԥа абри аучилишье аҟны иаалганы иахьа икәашо рызегьы раԥхьа акавказ кәашара знапы, ауаҩы ҟәымшәышә ҳәа, нас даара ихадоуп куратор рымҳәои, акласстә напхгара змоу. Абри ахәыҷы шаҟа иҩныҵҟала, иҩны иҟоу иҭаацәа, иҭоурых анеилукаалакгьы, усҟан иареи уареи шәеимадара еснагь ибзиахоит. Аӡәы дыԥсихологзароуп. Да, иашоуп, иашоуп, Рамина. Убасҟаноуп ахәыҷы дыбжьымскәа, аулица ашҟа дымшьҭыкәа, аџьармыкьа ашҟа дымшьҭыкәа арахь данадҳәало. Насгьы акультура знапы алаку, акультура, аҵара, агәыблра змоу абжьысра, абжьысха иоуӡом. Изырхаӡом, абжьысха иоуӡом. Ҳара ҳҟны иҭало, иаҳҳәап, асааҭ 10, 10. Аамҭадагьы сгәы ишаанаго ала, акультура гәаҭала даҽа хәыцрак, даҽа моралтә ҵакык амоуп иԥсҭазаара азыҳәаны, ихы лаирҟәӡом ҳәа сгәы иаанагоит, иабалак иԥсҭазаара азикӡом ҳәа. Даара имаҷуп абри ҳҵараиурҭа иалганы, нас аӡәык-ҩыџьак аламшәакәа, аха иахьақәнагам аҭыԥқәа, нас ахьӡ аартны исҳәом, иақәшәаӡом. Анаркотикатә маҭәашьарқәа ҳәа изаҿу ашколқәа рҟынгьы иахьыҟақәоу, иахьцәырҵуа. Иахьа иҟоуп. Иара аӡәы ус иҽыхьшьны дааиргьы, мызкгьы дызнеиӡом, иара ихала дцоит, избанзар аџьабаа аҭахуп уа. Девизс иҳамоу абри аҵара шықәс ҳаналаго, аизара ҟаҳамҵои, нас иҳадаҳкылаз ааган, еснагь убасоуп ишраҳҳәо, сара усоуп ишрасҳәо, шәызегьы шәпрофессионалымхар ауеит шәаналго. Ауаҩра. Аха зегьы ирыцкуп ауаҩра. Абри дуаҩым ҳәа анышәзырҳәа, усҟан иҟашәҵаз зегь башоуп. Убри ааӡара, аԥсуа иқьабз, аԥсуа иламыс, аԥсышәала ацәажәара, аԥсышәала ахәыцра, убри инаваргыланы аиакәым аҟамҵара. Иахьа, уаха асааҭ 9 рзы ҳаауеит, уаха асааҭ 8 рзы ҳанцоуп, ыҟоуп аучилишье арҵаҩцәа, даргьы уа иҳадтәалоуп. Абжьысха аамҭа раҳҭаӡом, ирымаӡам. Абри ишәҳәаз саҳар сҭахын сара, нас, азанааҭ иҭара адагьы аԥсуа иааӡара, ԥсуала ихәыцуа, ԥсуала хдырра змоу иааӡара, убригьы шәшазхәыцуа ала. Инструментқәа рҿахәмаррадагьы иҵегь иарбан маҭәарқәоу рдырра шәырҭбаарц азыҳәан изхысуа? Урысшәала исҳәап ахьӡ: социально-культурная деятельность и народное художественное творчество. Урҭ амаҭәарқәа иара адиплом аҟынгьы ирнаҭоит азин, аҵараиурҭа ианалгалакгьы ҳара ҳдиплом ала, иарбан, ну, ԥсшьарҭа ҩноума, егьи пансионатума, даҽаџьара, даҽаџьара, культмассовики рымҳәои, культмассовики, абри ахәылԥазқәа рымҩаԥгара, аԥсшьацәа рызнеишьа, рацәажәашьагьы, убри аҩыза азин, убарҭ рҩызцәа амаҭәарқәа архысуеит. Насгьы, саҭамыз, жәба иалгаз ҭалоит, контингент иаҳзаауа абжеиҳараҩык араионқәа рҟынтә иаауеит, ақыҭақәа рҟынтә иаауеит. Иҭало убарҭ 10 рҟынӡа изхымсыз амаҭәарқәа зегьы ҳархысуеит, аурыс бызшәеи, аԥсуа бызшәеи, алитературеи, аҭоурых. Иҵару проблемақәак ишәымоу, нас ҳара апроблема анаҳҳәо еснагь афинанстә ҭагылазаашьа ҳҳәоит, уигьы ыҟазар акәхап, аха нас ҳҳәынҭқарра иалшо, иалымшо, изныҟәго, изныҟәымго ҳәагьы акы ыҟоуп. Агьырахь, иҵарӡаны абыржәы азыда ԥсыхәа шәымам ҳәа ишәыԥхьаӡо ауадаҩрақәа рбан? Уи адарагьы аҳәынҭқарратә аекономика ашҟа ауп ҳахькылнаго. Ҳҭыԥ маҷуп, ҳазыгӡом, иҳазхаӡом. Убри аҟнытәи иацҵатәуп. Уи иааилакгьы, аминистрцәа зегьы иааилакгьы раԥхьа ари азҵаара ақәҳаргылоит, аха, ну, иамоузар акәхап. Макьана ус. Лиова Смыр дыжәдыруеит, нас, училище аҟны идирҵоит дирижирование маҭәар, насгьы ашәаҳәара, жәлар рашәаҳәара, аԥсуа жәлар рашәақәа дырҵара, аҿар дырҵара. Ну, гәыԥ хәыҷык еидкыланы убригьы ашәаҳәацәа ргәыԥ еиҿкааны иҳамоуп. Егьырҭ амаҭәарқәа зегьы ианалгалакгьы, рдиплом аҟны ианыло, даҽаџьара иаҳҳәап, ара иалганы афилологиа иҭалар рҭахызаргьы, азин рызҭо амаҭәарқәа зегьы ахәшьарақәа рыҭаны. Ну, апроблема ҳәа еиҳарак абри азал ҳара аҽазыҟаҵарҭа имаҷуп зегьы. Убра усҟан са исгәалашәоит, Михайловна, ҳаннеи училищеаҿы, абри аудиториа ҳахьыҩноу, классқәа аниаҟан, абжьара аабжьыхны еиҵҳәаны ихәхәаӡа иҟаҳҵеит убысҟан. Џьаракоума, ҩыџьароума, убыс иҟаҳҵеит. Иара уигьы маҷуп. Ари иргылон уҽырҭбааны ари акәашара дурҵозар, хореографиа классикоума, народный ҳәа изышьҭоу Кавказаа рыкәашара, аԥсуа кәашара, арҭ уи уҽеиҵыхны укәашозароуп. Баҭал Лиана, шәаргьы ацышәҵои абри иҵару шәара шәусураҿы иагу ҳәа ишәыԥхьаӡо, азалқәа рҳәа шәҳәеит. Инструментқәа. Аинструментқәа. Аинструментқәа, иҿыцу аинструментқәа. Аккордеонк аахәара азыҳәан 700, 800 000 мааҭ агоит. Нас иҿыцу ааухәозар, ибзиоу ааухәозар. Урҭ ҩба ааҳхәар, иара афонд иҳамоу, абиуџьет иҳамоу инҵәеит, нас уаҳа акгьы. Но иҵегьы абиуџьет, аха уигьы даргьы ирзацҵаӡом. Уи аекономика ашҟа укылнагоит иахьцалакгьы. Убри аҟнытәи аинструментқәа жәытәуп зегьы, афортепианақәа иҳамоу рызегьы довоенный. Довоенный, ишысҳәаз еиԥш, еидаҳкылаз роуп макьана иҳамоу, иҿыцу аахәара. Ҿыцк аахәарагьы ҳалшоит. Уасил Арухаа ибзоурала ҳаинструментқәа убри иҟаҵаны иҳаиҭоит, аԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа, уи аҩымаа-хымаа аԥхьарцақәа даара импыҵаманшәаланы ирҿыцны аҟаҵара. Уи мҳәакәа цашьа сымаӡам, ҳҵараиурҭа аушьҭымҭацәа, ҳАԥсны хьӡырҳәагақәа, раԥхьаӡатәи аушьҭымҭацәа, уи зыԥсаҭа бзиахаша Родион Бигәаа Тҟәарчал, нас абри апандемиа аныҟала иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит. Фазылбеи Ҟәыруа иеиԥш иҟоу, Едуард Бебиа, Кандид Ҭарба, Вова Гәарҷиа, Владимир Гәарҷиа ҳәа иҟаз, уи зыԥсҭазаара иалҵыз Вахтанг Возба, уигьы апандемиа иаҳцәыгаз даҩызоуп, егьи седрума, акәашацәа иахьа рыԥсҭазаара шәышықәса иацло Анцәа иҟаиҵаат, Маиа Герзмааԥҳа, Дона Гәымԥҳа, Наталиа Чичерова, Ачгава, ну, абра ҳанықәгылоз аконцертқәа рҟны зны ҩынтәны ицәырҳгеит аккордеон азырҳәо, амырзакан азырҳәо, амузыкатә аганахьала 22-ҩык цәырҳгеит. Еснагь арҭ аруководительцәа ҵәыуоит, иҳамаӡам, амузыкантцәа ҳамаӡам ҳәа. Атрадициақәа инарыцҵо, аибашьра ҟалаанӡа иҟаз атрадициақәа инарыцҵо, аҵараиурҭаҟны иҿыцны аибашьра ашьҭахь училищеқәа рҟны ииз иаиуп Оҭар Хәынцариа ихьӡ зху ажәлар рмузыкатә оркестр. Уажә ааигәа аконцертгьы ыҟан, ижәбазар ҟалап, шьахәла иқәгылеит. Ари ԥыхьа ҳшалацәажәоз еиԥш, Ҷкәытоу-ԥҳа лааӡара, уигьы даара аҭоурых аҟны. Ажәа шәысҭароуп исҭаху. Уи акәын исҭахыз. Уажәшьҭа ахыркәшарахь ҳнеиуеит, хәыҷ маҷк шәсырццакуеит, 68 шықәса зхыҵуа аҵараиурҭа иаалагӡаны сааҭк ала иузҳәома, ишәеилыскаауеит. Аха аԥсуа культура ашҭа ҳәа иҳамоуп, ари аҩыза адырраҭара изныкымкәа, иҩынтәымкәа, иҵегьы заҟа шәҭаху ҳаиқәшәар ауеит, ҳалацәажәар ауеит. Ауадаҩрақәа атәы шәҳәеит, аха абзиарақәа рыла еихҳаркәшар сҭахуп иахьатәи ҳаицәажәара азыҳәаны. Абас ҩба-ҩба минуҭ дасу ишәымоуп алшара. Аԥсуа культура аҿиареи Аԥсны аҳәынҭқарра аҿиареи шеидҳәалоу атәы. Ишеибагар акәу, аԥсуа дҳааӡозар, аԥсуа тәылауаҩ дҳааӡозар, Аԥсны апатриот дҳааӡозар? Ҳаззгәаҟуа убриоуп, ҳаԥсынра шьҭыҵындаз, иаҳа аекономика аганахьалоума, егьиума, аха ари ҳкультура ныӡ, ауаҩы аҳәынҭқарра излардыруа иара икультура, иара убри иалоуп, абри ашәаҳәара, акәашара аума, ҳаԥсуаа ҳазлардыруа, аԥсуаа рыдагьы акультура ауаҩы дызлардыруа абри ашәаҳәара, икәашара, ансамбльқәа иҟоу, абарҭ, абри алоуп ауаа узлардыруа. Ариаҟара ансамбль аӡәгьы имаӡам ҳара, абри Аԥсны ансамбль, аҳәынҭқарратә ансамбльс иҟоу зегь, ҳәынҭқаррак аҿы иҟаӡам. как ансамбль рымоуп. Амазаразы иҳамоуп. Амазааразы иҳамоуп, аха уигьы ацхыраара деиуам, абри ҳаекономика шьҭыҵыр. Иудыруеи, нас абри иҵегь иаҳа, ҳара абасҵәҟьагь ҳшоугьы аӡәгьы ҳиҵахарц ҳҭахӡам, ҳагьиҵахаӡом. Џьара фестиваль ума, џьара унеины ҳахьрықәгыло, ҳара шьҭахьла абас ахаан ҳмааӡац, аԥхьатәқәа ганы ҳаауеит. Еиҳараӡак аӡыргара аҭахызар ҟалап акультура аганахьала, ну, ҳаучилишьоума, егьиума, абарҭ аӡыргара еиҳараӡак. Адунеи иқәынхо ажәларқәа рыҩнуҵҟа ҳхатәы бжьы ҳханы, ҳхатәы хаҿра ҳаманы ҳҟаларц азыҳәан, раԥхьа иргыланы ҳбызшәа, ҳтрадициақәа, ҳмузыкатә культура, абарҭ зегьы еиларсны аки-аки иузеиҟәымҭхо иҟазароуп. Усҟан ҳара ҳхаҿра ҳаманы ҳаанхоит. Убри азыҳәан акультура иахьа амаҵ азызуа, адоуҳатә ҟазара амаҵ азызуа зегьы адгылара рҭахуп. Ҳара ҳганахьала аҿар рааӡара еиуеиԥшым, иара иахьа хәыҷык иаҳцәбжьахаз ҟалап, изныкымкәа, ҩынтәыкәа убас есышықәса аиубилеитә концертқәа роума, аихшьалатә концертқәа роума, убасҟан ажәлар ибзианы ирыдкыланы ҳара ҳлыҵшәақәа ашықәс аҩнуҵҟа ҳзыхьӡаз зегьы идҳарбон, убасҟан Оҭар иоркестр ицәыригазгьы даараӡа адгылара иоуит, ажәлар бзиа еицырбеит. Акультуреи аҭоурыхи иузеиҟәымҭхо еицәоуп. Акультура ыҟамкәа аҭоурых зыҟалаӡом. Аҭоурых ыҟамкәа акультура зыҟалаӡом. Ажәытәан иҟаз ажәытәан акәын, уи даҽакала ахырхарҭа аман. Уажәы иахьа компиутерқәа рвек ҟалеит, уи даҽакы, технологиа даҽакала иацәырҵит, аха иахьцалакгьы ҳҿар аҵеи хаз бзиақәа рызҳауеит. Сара агәра ганы сыҟоуп абри акультура абираҟ иҵегь иҳаракны ишыҟало, избанзар иаҵагылоу аҿар даара ибзиоуп. Шәымҩахыҵла аԥсуа культура ашҭахь, ҳара ҳгәашәқәа еснагь иартуп. Абзиараз, ҳаибабоит. Абзиараз.